Audit khaiya hinkhai, Pradyot Kishore no se jail o pathoknai, jail o thangnai hinwi sakha kete kaisa jaga o. Ka amtwi hai cherai rok hai, cherai rok level o kok rok amo mwchang mwchang bini khugo. Aboni pore mane jotto bini kok o controversy toiri khaijaknai wngnai jat amtwi kok manswi. David Murasing no o je twi wandal thang wngkha Jonosabha o bo tamni silchakha. Delhi podojatra hin thang phuru jonosadharon ni rang je mamani, o rang bai bo Delhi ni podojatra ni phirok phaimani pore gari kaisa kwtal paikha, tei rubber bagan bo paikha bo public ni rang bai ta. Amtwini silchana pore David Murasing bo palta bo job rikha. Bini thangwi tam totho tong, totho proman tong, abo satun. Phunuktun bo jaga ang rubber bagan paikha, borok gari kwtal paikha. O rang bai. Aike bo challenge khaiye o kokno mane phirokna thantini bini o boktita o samani, silchamani kokno phirokna thantini bo saka, bo o kokno rosai nathun Reboti Tripura. Bo bini kokno rosai nathun je obhijog tisamani David Murasing birudde ebong khoma santhun. Ebong abo jodi khlai hinkhe bo court o case khainai, manhani case. Hinkhe accordingly David puro case khaikha. Court o, mane court o ya, ko PSO case khaikha thana o. Aboni copy bo nukha, social media o bo ri rikha, abo joto nukbai khna. Hinkhe amtwi tatal kok silchaoi, kuno proman sara, kuno totho sara kok sanai ekta public jonosabha, ekta public meeting o, public gathering o, in presence of Chief Minister. Hinkhe aboni bagwino bo tabuk court o ma thangnai, abo to ultimately court o thangnai. Police case khaikha, abo ultimately court o thangnai. Police tam rwtuk mankha maya, abo report riya khwnwi bono sungna nangnai, jigyasabad khaina bagwi nuhurna nangnai. Sungya khwnwi bono police report ma rinai court o. Aboni pore court o bichar wngnai. Bono court o bo notice serve khaijaknai. Hinkhe ani kok khai hinkhe o kok rok saoi bo nwng gothonmulok bhabe boktita riphuru gothonmulok bhabe kok sadi, somalochona khaidi. Opposition party ni somalochona khaina gonotantrik raida. Kintu nwng o besara kok saoi ses porjonto tamo wngnai, obo bo je dhoroner kok rok bini boktita narogo, abo bai BJP dol ni sorbonas wngnai. BJP dol ni upokar to busuk wngnai saimaya, kintu khoti le wngnai. Aboni bagwi no ang BJP rajyo committee no request khaina muchungo, hoi Reboti no o norokni campaign ni procharogo thangwi amtwi khe kok samarokno mwthak ridi. Bono nirdesh ridi. Bono kaham khe guide khaidi. Amtwi nangya suya kok baseless obhijog rok tubuya khwnwi ulta bo party no se ekta bipodo khiklainai. Party ni image no nosto khainai. Amtwi kok rok sai tongo bo. Aga bono amtwi bepar bono class khaitun. Bo to political bini experience je bini kwrwi abo sijak ble. Satro jibono tamo andolon khaikha saimaya. Bo songothon bai jukto tong saimaya. Aga bini practical gonotantrik desh o kuno political party ni neta hisabe kam khaimani obhiggota bini belai belai no kom. Je karone bo onek immature as a leader. Aboni bagwino bo o sob mane o gonotantrik kok mane bektigoto akromon ebong bektigoto netani against o bhittihin tatal kok, tatal obhijog tubmani abo bai to boni maturity sombonde saimanjak ble. Kaje bo gonotantrik desho birodhi dolni somalochona khaidi, niti ni twi, adorsho ni twi alochona, somalochona khaidi nwng. He? Gothonmulok bhabe khaidi. Amtwi khe boktobyo narwk khai abo dophani borok chajaknai. Kintu nwng to tabuk BJP ni Jonosabha Chief Minister loge loge thangwi prochar khaitini nwng BJP ni party ni no image kharap khai tongo. Ai, aro sogwi tong ble. Ka aboni bagwi BJP hoi bono procharo ta twlang thun. Ar twlang khai hwnkhe ba omtwi he kok nangsoya kok samani obijog twmani abono jate bo saya twi abono party ni nirdesh bono abo guideline rijak thung. Sothik bhabe guideline rijak thung. Borok kunu issue kwrwi da? Issue bhittik kok sadi.